Assalamu alaikum. Israelor mazé abahar thík óibo en. Ebaror mazé hon dece goijjé en hoilé Palestin no. Ebaror mazé attack goijjé de honnán dece en hoilé bái en Iran. Irane kiyólla buli goijjé de? Halake de Israel ar Iran de mane ki bout bosór, mane bout bosór agottú ki fuañijja accíl, tola asóttu na kissú mariyaré mane Iranore kissú weapon ókkolore mari bade kissú ki dustó báñgi giyé har Israel edde Iranor dusti. Tarfore hé dusti báñgi bade tarfore Irane bodolai bakela loiye. Halake maincé hoitó sadde ki Palestin olla buli loiye de, halake híndilla kissú ki sóiyi. Kintu itará dustó yián báñgi gela giyói, aijjar video mazé híyan zaniyum. Ar Irane attack gorónor bade 14 April, zibá niki 14 April guzori giyói, dui tin din ór aijja. Híba guzori bade tarfore itará ready ói bade tarfore no mare kella hon tará. Israel ready ói bade tarfore itará kella wapes return kella itará gift no de hon tarare. Zate niki Iranor fuañij fuañij dito. Halake 300 missile ókkol maijjé hoçé Israelor mazé. Kintu hín ki kissú ham goijjé, kissú ham no goré. Kissú ham goijjé mane héçe bútore mane ki tin bar goré, ar bar ham no goré, e duwa tin sair bar hattó ham goijjé de. Tarfor aijjar video mazé mane ki beggún buzibálla añára ki goijjum bái en cesta goijjum. Tóile ki gorí video wa cúru gorí bái en. Keén hoilé Irane bout bosóror mane ki plan banadde hare maribálla, Israelore maribálla. Halake añára yián ki zani kiyólla hítarar dormiyanor mazkáne ki accíl, kissú jong oger ókkol accíl de tolla buli hoóre, war accíl de tolla. Kissú kissú maincé mane ki etebar gorédde, yián mone gorédde keén hoilé ibá trigger for World War Three, mone gorédde héndilla hoóinde gozwaye Hind óibar ki asé, acónka asé. Halake direct óile mottor ki ói zaiboi, gozwaye Hind ói zaiboi. Kiyólla Iran hoóde yián beci boro dec, ar Israel hoóde yián cóñço óileyo kintu Israelottú power asé har Amerikar. Te aijjar video mazé ki goijjum, buijjum Iranottú har power asé, cúdu Iranottú no power. Ki Iranor bútore ki asé, involve asé honnán dec, diyan dec asé. Ek lombor óilde Russia, dui lombor óilde ki China. Zodi didi Amerika didi hare bol dodde kile, Israelore bol dodde kile, China ye hare dibo, Iranore dibo, diniyane kiyore maribo, age Amerikare maribo, China ye Amerikare hámaká maribo. Halake añára fottek kánor mazé buzí de ki, ehón agor duniyar mazé mane ki agor zomanar mazé fúintan de, Amerika mane ki super power technology fottek kánor mazé Amerika accíl buli. Ehón kintu ki ói giyé bái en, China number one, fottek kánor mazé number one ói zagói. Hétolla buli ki, zibá niki Joe Biden asé, Joe Biden ódde ki hoiyé, Israele fusár loi banan, Netanyahu zobe, Netanyahu zibá niki Israelor PM, Prime Minister, President, ibá zettót fusár loi añára bodola loiyum né, zente niki 14 April or mazé maijjé hone Irane, etókkonor mazé Joe Biden hoódde don't, kiyólla buli, don't kiyólla hoódde no loiyó. Zodi tuáñra bodola lodde kile, Iranottú tóile mottú kissú ki gora foribó, tuáñrare bol diya foribó, bol dile mottú China ye more maribo. Te kissú ki asé, geopolitics asé bái en, ar kissú mane ki, kissú mindset endilla mane ki mind playing, mind playing geopolitics, endilla geography, endilla siyasot, endilla ki politics loi era ki ekkán hoiye, hotá hoiye, ziyánor zoriya troll goijjé hare, Joe Biden ore, ítara civilization e, ítara mane ki cóhori maincóre, cóhori maincé ibare ki hoijjé galagali oger ókkol di. Halake mottú mane ki ekkattú ocánti lagileo kintu ekkattú beci ki lager bái en, beci beci kúci lager bái en, beci beci kúci lager yián mone hoór ki sámne buzaim kiyólla buli hoói gele. Toi Joe Biden ore don't buli ar ki hoijjé giya hoijjé, halake ready accíla. 14 April or mazé 300 missile mari bade hone Irane. Ready accíl hone, Israele ítarare maribálla ready accíl, kintu ki no gore, no mare. Kiyólla no mare de, ítara kissú ki gorí are buzí are. Halake añára buzí saidé ki, ere ek lombor reason óilde ki mane, Israel Palestine or mazé, Gazzar mazé no rukidde tolla war. Etolla buli mane ki ítara age hóraf fún, halake ere ki drone ókkol, boro boro missile ókkol, ítara side or uore ki asé, missile ókkol asé. Ibá maijjé de mane sát, entolla añctho, ontoba no, endilla missile ókkol ki, maijjé de side or uore asé de endilla ki mara foitto buli, bout mane ki nuksan ói zaitto. Ehón missile maijjé de howa, yián buzi. Missile maijjé de sát, giya, 300 or uore missile maijjé. Ere bútore kissú missile asé, ziín niki onora forit faron, híine kissú has no gore. Te ere sát toi ham has goijjé, ziín niki ki, hítara report no dike hodún manúic moijjé, hodún manúic no more. Toi sátto missile has goijjé de hín ki, onora forit faron ki ki missile ókkole ki goijjé de, has goijjé de yián. Halake Israel yiánor bodola, yiánor revenge loibálla kiyólla razi accíl, kintu ki no olo, bodola no olo. Kiyólla no olo de, zodi loddo de kile World War Three, gozwaye Hind or ki ói fare? Andesha óit fare, halake direct ki ói zaito, ói zaito. Kiyólla Russia loi are Ukraine loi are baijjíl, yián amotto fera giya ói are, kata zai are amotto ki óile ói ehón France loi baijjí, Russia loi Ukraine loi. Te tolla Russia hoikka diye, añárar ikka diye. Amotto China loi are America loi asé, China loi America loi asé de tolla ki fura duniyai dubake bak ói zaibo, hénke are ki no olo ar. Héndilla action no olo. Halake añárare marok, kintu yiánor dore, Irane manor dore ekkore Israelor de bondo gorí diye hare, Gazzare wani yián gorónottu. Añárar gore cúro moro no goríbo ki gore, kintu ótade Gazzar Hamasor onora kissú gorí no faribo, añárattu mane ki dua gora foribo de ekkán yián zane de, añára kissú no. Kiyólla duniyai ekká dikká ói zar, añár lager bái en. Aijjó mane hé dur hoi no farir, kiyólla duniyai dui bákor mazé bák on. fura Europe country ar America, Israel ek fake, China, USSR, mane ki Russia ar Iran, in tiniyan ki ek kumati. E tiniyan ek kumati ar o tiniyan ki ek kumati, mane ki duniyai du fake ek fake, hotá yián ki añára buzit farir bái. Tó mui bái yián ki hoiyum de hoilé Iran loi de Israel loi uggwá fuañijja accíl, hoiyum de bout bosór agottú kiyór fuañijja accíl. Halake Iranoré tel dito, Irane tel dito hare Israeloré. Israele abar weapons ókkol dito hare Iranoré. Weapons mane hátiyar ókkol ki fathaito. Ek dece ar decoré import exportor ki goittó, ham goittó. Ere last ottu ene giyé de kiyólla hoilé bout bosór agottú uggwá fúinni de, Israel uggwá bóle ki goijjé, attack goijjé, proxy war goijjé. Proxy war mane ki, cóñço moñço attack, híinoré hoó de proxy war. Endilla attack goijjé de híyan bodola loi. Ar Iran hoó de yián bái yián Sunni giya Shia óileyo, Iran de Shia óileyo, Shia Muslim óileyo, halake Musolman no, házar óileyo, firka óileyo, uggwá zeén ók goi, halake Musolman no, há? Añárar decót nan no, uite o gurufore maron, ite o gurufore maron, ite e gurufore maron, last ottu koum ki ói zon goi, fúrai zon goi, ar ki decoré mari no fari, halake ki matár maze yián no loibá bái yián ki bout boro boro maincé ham gorer, añárar lai no loibá, añárar decór maze ki gorer, ham gorer ókkol soler bái yián, añárar lai ki gora foribó, dua gora foribó, ehón mane ki fura duniyai tabadulor maze, negotiation or maze ki ói giyói, bák ói zargói. Tetalla buli mane ki beca beci dua ókkol goró halla Iran olla bái yián, kiyólla Irane plan ibá aijja no, zeéñtte niki Palestine ore attack goijjé, Palestine ore bout maincóre maijjé, híyalottú ki gorédde, plan ibá banadde, zeéñtte niki ítarare ki goríban, mari fareban bái yián. Zeto missile maijjé de, héçe cáñt loi ham goijjé, ar une ham kiyá no goré. Israel ottu udun ki asé, Iron Dome asé. Iron Dome bade areggwá ki asé, Arrow System 3, ziín niki dahá zar. Egin iíne ki goijjé, ei ziín niki missile asé, iín óile 6 otóba 7, 16, direct 60 or uore asé, iín no de, iín de dito direct Israel ki ói zaito, furi zaito, endilla gorí aré. Te ítara ziín niki low quality asé mal híin diyé de. Te Iron Dome iínoré ki goijjé bái, bái, osi félai yián olla buli mane ki beci nuksan ókkol no. Halake Musolman ók, Hindu ók, Yahudi ók, zeén ók, beggún de koum, beggún de ki, ódode zan, masum bacca ókkol ki ódde bái, moredde. Israel ottu ók, Filistin ottu ók, aijja Filistin Musolman mane añára ítaralla dua gorí, en no. Tarfore mane ki añárattú insaniyotor ikká diya foribó, hon decór mane manúic beci morer. Obviously, yar maze hoitó saindé ki hoilé Palestinor maze manúic beci morer. Étalla buli mane ki añárattú Palestinor maze diya foribó, halake Baitul Mukaddas añárar bái yián. Étalla buli añárattú ítaralla buli zan diya foribó, kiyólla Baitul Mukaddas añárar, ziyán mane ki Kuran nazil goijjé, ziyánottú niki Huzur sallallahu alaihi wasallamore Merajor maze sofar goré. Te Yahudi iíne mane ki, hítara ki goré, na buli ere no, no gora buli ere engori ki de, hotá ókkol giya boyan ókkol de, ziín niki mane ki misá hotá ókkol hoó. Étalla buli mane ki añára sob somoi Musolmanor uddé zaiyum, insaniyotor ikká tákileyó añára hono masum bacca loi ere ki no gorir, kelwar no gorir, ítara añárare beci maredde, étalla añárattú ekka ekka mara foribó, engori ki goridde, maridde bái yián. Te héçe bútore ki, ziín niki ki ítara Iron Dome edde Arrow system asé, Arrow 3 system, e iíne ki gorí félaiye, osi félaiye de, hétalla buli mane ki, kessú, hé dur missile ki no goré, ham no goré, tarfore bawujud ó ítara Iran manúic en kúci kiyólla, en jocno kiyólla manar, ham no gorónor bawujud ó. Yián yián olla, zate niki mane ki ready ói bade ítarare hamla wapes no goré de, kintu hamla goille mattor ki boro, direct World War 3, héngori mane ki hotá, mane ki gozo hínor ikká loutibo buli ar ki asé, hotá asé. E yián olla buli mane ki kessú ar ki, híkka mu no de bái. Te hotá gán buzí faijjó buli acá gorí bái, ar zodi buzí faijjó buli beca beci share gorí diyó yián, ar iín viral no hoi no fare mui, viral no hoi, tarfore kúci mui banai diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hono ekkán zodi bul ódde tákile bái, video maze hoi ait fariba, mui mane ki, ar mottor maze ki gorí farim man, híyanore bodoli are ait farim man bái.